Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 91 fúinnilam de ziníc ek hotá híyan aziya de asé bastobayon óiye de dahá zar. Honnán buli hoilé, Bormá sorkaror ek hotá de asé, mouzu accíl de honnán, ziyán niki añára Rohingyar loiyaré de asé, ziyán ítara báfa sinta goittó, yían óilde uggúa Andangor uggúa mastor Ezarul Hok buli hoitó. Íba de asé dec thík óilde fúinnilam, óine no hoó zani. Andangor uggúa mastor Ezarul Hok buli hoiyóre manúic uggúa accíl. Híbaye 91 mazé taró femiliré hóbor dil de hotá híyan. Híyan de asé añárar Mondur doóine agagura ói giyói goi hotá híyan, 91. Ki bóle? E 25 lákor manúic ibá, ibá niki Mondu, uttore adde doóinor manúic ibá, óre hoçé furungor muúnne hoçé de asé zaga goijjíl, héçe loi zaibói óilla. Toi kiyólla ítara de asé sób somoi dilor mazé raké de, ei Ruáingga iín Bangladec loi miyaiyóre de asé tará dec yíanor de asé ki goríbou? Yían síra gorí loi felibóu de yían tará de asé yían ki goijjíl. Tóile yían toh kissú din age yó, Amerikar mazé hotá yían hoóil, uggúa duwá MP e hoóil de Bangladecoré ekule fargarai dibálla. Toi yían taráttu ki asé? Bormá sorkarottú zen, 125 zat asé de, e zat híinottú de asé yían kúbe báfa sintat asé. Añára Ruáingga no báfileyó, 125 zat ziín asé, iíne yían báfa sintat asé. Yían de asé, etókkal zibá nathok goijjíl Bormá loiyóre de asé, Mog bagi loi, nathok íba de asé, goijjíl de yían de asé, sorkare de asé, goillé dhoóñr bonnaiyor, kesor, yíanor zoriya de asé, Mogoré de asé háñdai ossoro bossoro diyére de asé zibá nathok goijjíl, toi híba nathok de asé bastobain dahá zar, te yá de asé tará olfo zettót manúic homi giyé goi, yá de asé sáf goríyére de asé bastobain goríbolla buli foddoti loiyé de dahá zar. Ki buli hoilé, ziyán, Abu Mazede hoór, anguma hoóde yíanoré hoóde noó, anguma lóti ziyán dahái der, cítor ikkáre hoóde noó, kiyap pandúre hoóde noó anguma. Anguma hoóde kiyap pandúttun eddin áñçi, éçe to honó garí nái yá, añára giyé de zobanat eri, yá honó garí gúra óiye no honó óibo. Eddin áñçile 2 mail ottí zai fare. 2 mailttu abar ebbiyán áñçile, ó maiyér théhor thúra hoódde, ei yíanoré hoóde anguma. Yían uggúa dhoóñr zadi asé. Toi Incóngorttú zibá rasta aiccé, Incóngor bóliyére de asé, fuhor laine de asé, zibá, Busidongor laine zibá rasta aiccé, híba yían mazé dol óiye gái. Oçá hottú doriyar hañsa hañsa ári, uddá hor, ziyán zaáñs fole de doriya asé, yíanor hañsa hañsa, yían de bútorot dói zaiya. Yían bái aiyére, híyot aiyére matá uoijjé, e Mondhúttu yó doóin mikká zaite zaite, cítor ikká tulóti áñçi áñçi zaite zaite, híyot zaiyére dini matá okulor faáttu ekulor giya loiyére de asé, yían aiyére dol óiyére, yíanoré hoóde maiyér théhor thúñça. Yíantu bul loiyére aikkat zai fare diriya, no loi. No buzó? Tóile anguma hoóde yíanoré hoóde. Tóile hé hísabe aikkafor, giya, maiyér théhor thúñçattu bazai, Ekkuare Mok fara de asé, hoçé nibói, tóile eçé giya asé de, ki hoó de? Giya, Naikkán-suri, ziyán, ki, giya asé, yáni Riyas Síle giya asé. Mok fara tok fara asé diya, ya, den Moge eçé giya, ekule Bangladecor ekule, Bormar ekule fara de. E foijjonto ekkuare lattát tará ki gorí felaibó? Yián, tarár yián kolpona de asé, sorkaroró, ehón Mok bagiró. Yián sorkaroró, Mok bagiró. Tóile ehón dahá zadde yián tará Mok bagiye zettó bastobayon gorí diyé, ela añkirik itará de asé yián bastobayon keliyar ói giyé goi. Baade de asé Mok bagiye de asé larái gorér bóli hoi zibá nathok gorér, híba de asé bondó gorí felai, sorkar loiyére de asé añkirik itará de asé selenter ói zaiboi. Selenter ói ela to dec bona foribó. Dec to bonte saile Zatisonghoré laibó to, Ula Sammagaré laibó to. Tóile ela híyantu zai, Kula Sammagar héçe zaibó, kissú din baade sorkar zaibó. Hóde añár decór de asé ziín sontarar montarar accíl, bagi tagi accíl, ítara beggúne ela buijjé. Hóde ítara selenter ói giyé goi. Hóde añáráre ekka tuáñra sorkar hísafe banai do. Sorkar banai do. Tóile ela Kula Sammage hoibó de, ó, no ki, decor hotá engorí tái faribó né? Hóde de asé giya goró. Tóile hóde Ruáingga loi zagói. Tóile ela Ruáingga itará yó loibálla cíkar óibo. Dec bana foror dua. Tar baade cíkar óile, tar baade asé híyantu Ruáingga hóde añáráttu dhogun fottor itará loiyum en hoibó. Itaralla zaga diya. Te itará zaga de asé, Bormát dile no óiye né zaga. Zaga to Bormát diya foribó de, Bormáttu diya foribó de, zaga zettu óibo kone ze Bormáttu diya foribó to, zaga dibo goi. Zaga hoçé dibo goi de? 6 mac uddá de asé, agor dóil daiyere aiyere, 6 mac uddá Bangladecor hañsat aini farot fán, héçe dibo goi. No buzó, Saudi naçiyor uddá loon no fodde, héçe dibo goi. Ela híyane durut zouk. Manúic ín Hurussan no nibo, eçe 13 lak asé zehetu, bicí nile 2 lak, 4 lak nibo de. 2 lak, 4 lak, 5 lak nibo de. Kiyólla? Ítarattú luwa foredde kiyólla? Zatisonghoye, Kula Sammagaye, ó mani dec banai diyo, ítara gom ói giyói hoiyóre sini sargó gorai faille. Ói, ói, loi zo, manúic loi zo, sini sargó gorai faille. Manúic ettú eddóm nibo de. Bidecót asé de ín baade kembóttu de eddók nibo de. Furussan no nibo. Tóile tar baade ela ki goríbo? Hoibó de añár dhokument fottor ziín asé, añár decítta de yían añáttu foriso gorí loi za foribó en hoi, basiyére hé dun nibo de bái ain. No buzó? Yáttu ek kañí uddá no nizaibó. Tóile ela Kula Sammagaye abar aré yu no goríbo. Kiyólla no goríbo de? Manúic loi zadde étolla. Tuáñrare zibá sáti der, híba ar no dibó. Toi yián har zoriya fol aiccé hoi faro né? Zibá taigola diyére manúic kúdu fakkara, berara, eçé ar mullukot. E taigola diyar E sol giya loiyére, zibá niki komiti bainde kembot, komiti ibá kiyólla bainde de zano né? Kembot mazé asé, hé, sekretari banaiyé, on banaiyé, dui zoinna, 40 zoinna, guruf banaiyé de, iín kiyólla banaiyé de hobar né? Cúde Arkanor mazé ARSAr guruf uggúa asé de, híbar mazé manúic ettú bicí zettór mazé zaiyére zam mariyére, mani decólla buli zam maribó fán laiggé. Itará folosi diyére madarasa wala ókkolore giya goríyére, inicca loiyére dase giya loi, itará taigolat doiya ine, itarare íba uggúa feñt diyére, komiti íba tuillé de, manúic zai no faribálla, manúic no zaibálla, manúic osíbálla. No buzó? Tará sail diyére íba dóri raikké de kiyólla? Mog bagi loiyére de asé tará hotábattára salail diba, híba bastobain goríbálla. Yíanolla goijjé de, hítarare yá ki hoó diyé? Tuáñra de fúnora, hoó de Yunor, añára Fiskicin fous sai. Héng, ei híin sai saiyére, híinor ebbere de asé hom mari faribó de. Honó hálotor mazé Fiskicin fous dibo de no, diti diti itará yó, itaráttu ham goijjé óibo. Baade itará manúic loi zat dóitto gele Fiskicin fous diya no foribó ar. Tarfore de asé, ó, ar ARSA zetará asé, itará e fafílik gór ziín boiyér, híinor mazé ekkóde hain báñile uddúa. ARSAttú ki aibó? Ki aibó itará fafílik? Fafílikore gór lariyó no fare, furai diyó no fare, ossor olaré gorí fare de. Toi itaráttu hamman ói zaiboi, goijjá ói zaiboi. Fafílikore ossor dariye kessú goillé mogor, yíanot mazé ki aibó? Itaralla de asé, ze honó átiyar dar aralla, zeén, giyalla, Mog bagilla bonaiyé, giya óiye, giya óiye, héndilla aái zaiboi. Yían ar ossor dari olaye no faribó gorí. Kiyólla? Ítara fafílik diyé tolla. Yíanolla Moge de asé, toratori gorí gór bañdí féledde. Zaga bák gorí di féledde. No buzó? Ehón asé de rasta honnán hoilé, íin no goittí, dum dam diyére, ehóno cúzuk asé de dur. Toi manúic to itará zaito no dibo. Itará bicí zarfán lailé mogor ódde bonduk duwa sairgua, giya, tuáinga háçar eçé golai giyé de híin loiyére aiyére de asé itará osíbo gai, no buzó? Itará honódin hítarar mossús óilde, híin dahái dahái thiañ loi, giya de, baár mulukóttu maincé thiañ de híin loi, Citagor mazé gór gorón, bilding bañdon, yián moksús. Toi bedi bicí lamba ói zargói, aijja de asé 8 bosór, 9 bosór, 10 bosór, yián deikkó, yar age no zanile no zano de, yá to deikkó. Bedi bicí lamba ói zargói né. Mor bedi ekkána gorí, kembor ikká zafán gorí ere, honó YouTube ot mazé tulí ere, foóñsai faille bicí behétor óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.